siya naglaro. Jacob! Oh, si Shark, hindi na alam ano unahin niya. Ay, very good ang laro ni Jacob. Wala ka, nautog na. Ang kulit ng laro ni Jacob. Hello! Ang kulit ng laro ni Jacob. Let's go na. Get that na. Tara, let's go. Let's go. Hindi pa kami nakakarating sa bahay. Nag-e-enjoy na ko si Jacob. Jacob, go to daddy. Put it down. Hindi pa tayo nakakauwi niya sa bahay. Hello, hello. Shark, where's your toys? Careful, Jacob. To sing. Oh, oh my girl. Let's go. Happy birthday, Sharky. Oh, diba? Go, go. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday, Sharky. Ayan na, ayan na. Wait lang. Nanguwula. Okay, 1, 2, 3, go. Happy. Ay, clap, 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 ha? Happy birthday! Stop mo na! 1, 2, 3, go! Happy birthday, Sharky! Happy birthday, Sharky! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday, Sharky! Dun, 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 dun. Happy birthday, Sharky! Happy birthday, Sharky! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Blow na, blow! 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 Yay! Oh, si Jacob! Happy birthday, Jacob! Happy birthday, Jacob! Happy birthday to you! Yay! Oh, go na! Open your toys na! Go, go, go! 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 Oy, mami, kain na! Kain na tayo! Wala kayong plate! Ano? Oh, dito, wow! Happy birthday, Shark! Smile! Shark! Oh, smile! Say chicken! Chicken! Oh. Okay, 1, 2, 3, say chicken! Chicken! Happy birthday, Sharky! Sabay-sabay tayo! 1, 2, 3, go! Happy birthday, Sharky! Happy birthday! Say chicken! Say! Tawagin mo si Say! Say! Si Jacob! Si Jacob nasaan ito? Ayan si Jacob! Oh, go, go! 1, 2, 3, smile! Okay na. Sharky, smile! Sharky, smile! Look here! Smile! One more! Smile! Ninang! Ay, Ninang, oh! Ninang, oh! Hoy! Ay, naku! Bagong opera yan! Oo! Ay! Bibi, wag mo na! Bagong opera yan! Bagong opera! Ayun na, Ninang! Ninang! Oo! Oo, bless! Bless! Kain na! Bless! Balik ka sumi, oh! Mga pilita. Ayan na si Madam. Di yan na! Upo na siya. Jane, Jessica. Oh, parimot-rimot na kagad, oh. Zane! Boog! Stand up. It's okay. Zane! Mga tulogski. Si Jessica. Ang ganda yan, oh. Ganda yan si Jessica. What? Parimot-rimot na. Si Jacob tulog. Ayun, si Jacob tulog. Oo.
Hello, Jacob. Go! Ay, sus, umalis ka naman kagad. Malapit na matapos ang ating resort. At hindi ko i-invite yung mga kaaway ko dito, syempre. O, diba? Enjoy sila. O, diba? Update! Start na ng party! Andun si Unggoy. Asan na si Unggoy? B! Busy siya dun, oh. B! Busy siya dun. Andun. Some boys, some girls. Update! Si Michael! Si Michael! Si Ara! Bibe! Arvin! Arvin, kamay ka naman sa vlog ko! Kuya! May ilaw yung swimming pool. Ay, may ilaw yung swimming pool. Ang ganda. Hindi pa siya, ayos. Pero maganda na siya. For me. Hi! Open the door. You want inside? O, dito kayo. O, yan. Aircon naman. And mayroong ganyan. TV. O, diba? Guys, extra bed yan. Actually, mayroon pa isang bed dito. Hindi pa nga siya gawa. Kasi tingnan nyo, wala pa siyang hawakan. Ayan yung isang room. Ayan, o, diba? Ito, kitchen, may ref, pwede kayo magluto. Tapos, ayun na, perfect dun sa labas. Ayun, o, sa labas. Ayan, o, perfect dyan. May kantahan. Hi! Busy sila. May sarili-sarili sa mundo. Lalayas na ako dito. Kami naman na magsiswimming. Update. Swimming tayo sa short ko. Wow. Grabe, oh. You are wonder. Sino ka dyan? May pataka. Dito tayo sa rooftop. Sing! Sing! Bubong pa. Butas pa. Sing! Ano natin yung bubong? Papunta tong Encantadia. O, diba? Nasa ano kami, safari. O, diba? Napakatagong lugar yan. Tinago ko talaga. Tinagong lugar.